none kubonaho aciye azana kubwoba ibyo n'ibyo bwoba reka umviriza ndakwereka jewe ngira rapurapu ndanyaruza urumva ni kujya ndabipa ega nibiteba nuko uzimya igisigo gusa. Tubashimire mwebwe muraba komedi zacu mukaba mwifuza gukurikirana komedi zacu live. Karibu muri Chicago Bar Kamenge kuri Terminus iminsi yose kuwa gatatu kuva isaha 1 gushika isaha 4 z'ijoro. Kwinjira no kwisorore. Ukaba wifuza kumenyekanisha ibikorwa ukora biciye muri komedi zacu, turondere kuri 64 44 45 46. Bimeze gute? Eka none umaze kubona nguhindukije nkakugaranzura nkakwereka gutya we nuca wibwira ko nanjye hari akantu numva akantu kagaki. Oya nawe ewe hakuno twakwinjira nawe ndari mutwinjira sawe yawe nawe ingene wacha none ubwo we ntiwasaze ntitwabemeye. Oya sinasaze gusa urumva navuga nti uraba nanjye ukampa ubwo buki ntumva ko sanje ndahaguruka ndinjira mu nzu. ntugende basi ibyo bireke siko ntitwereke turajya muri sako n'ihuza. none hajya warumbiye we. Oya wewe none we nakubariye umbiriza wereka we ntugire ikibazo nese ko ndaharura amahera. Oya nsubira ukuntu warumbiye mu mwanya navyibagiye. Umushinga nawe we wari hehe yaroye yagiye mu gatondo ntaragaruka kandi ndaza gateba kwanza burakira bitanu arayangabiye umfure kurabanza cyane yansubiza sabwa undi kwe warakitse ariko abo washoboye nsubiza ko no kuyangabiye aha ni sawa gacupa kamwe. Oya nkabijya bya bindi twavuga niyo wabyemera na cyane yaguha yose ayi ibyo ni ibintu bitoye yose. Oya umvi busa mu bisanzwe je nturamenya je masumbi nta na rimwe je nigera ngendana mu mufuko munsi y'amahembe 100 kiretse uyu munsi gusa nagendanye 50. Aya rero no yaguha n'ubukurikira nkaguha yandi hamwe karavera avuga ati umugore wanje ubu nanjye ese uko none kubonaho aciye azana kubwoba ibyo n'ibyo bwoba reka umviriza ndakwereka jewe ngira rapurapu ndanyaruza urumva ni kujya ndabipa ega nibiteba nuko uzimya igisigo gusa. yamanzu yameno oya none wabyemeye ariko we wanze urabe ku mbuga uraba hariya oya nta bantu banze urabe ko nta bantu baza ngaha twinjire rero manzu yamenuwe we ntangurane cyaki naye asigaye ndabura. Oya n'imizi n'isi ntangorane wewe tujye kuri gahunda rero hamadi. Oya reka aje nawe. Oya ntuke subiza rero subiza je ndanye ibintu bikibirekera tugende basi murabona imari mukayita imbeba mwebwe tugende gusa wowe ucutaha none hari ingorane ibyo rero byo nibyo nirembe ibyo ni ibiki amahoro gakaravi. Oya ndamutse mu Rwanje ni usigaye utanga amahoro cyangwa amahoro nije ndayatanga mu majambo make.
oya none erega n'umugabo atanga amahoro mu wundi erega nanjye ndi umugabo gusa yatanga mu gwiwe ntatanga mu gw'abandi oya biragaragara ko wiyumvira ibindi sinshobora gutanga amahoro mu rugo rwawe sawa rero ishati kuyifunga uvuye wari guterura icuma bimwe by'aba bana bato bato wari kubita poromaji wari mu bikimbwira Karave urabona je nari ndakuzaniye ya mahera yego masumbi nari ndakuzaniye ya mahera urabona nashitse ngaha shitse ndadodora ndabaza umudamu wa ibintu byangoye ubu n'ubu buhe bwo kudodora ku buryo iyashitemba ishati ugakura oya umva bigira idosiye ndende we ko binyegeza erega abagore baratinya n'ubizi gusa rero mviza ndakubarira atanguye gutinya uko ambonye we muri kumwe atanguye gutinya uko ambonye we muri kumwe oya umva basi ntega amatwi nk'umugenzi wawe ushaka ngahe ufise abiri ntizayo nyene sawa Karave mu bisanzwe narinzanye rya deni ryawe kandi ejo urabona mfise urugendo nagomba njenga muri Kenya kandi nzomara amezi 6 nashitse ngaha ndadodora umugore wawe usanga arajyana ajyamye rero ubiriza rikaguma ngomwe yego ndiko ndakumva vuga cyane nuko rero maze kuvuga ati namubaza ati none umugabo wawe arihe acambarira kibuga rero arasimbiye umugabo aragarutse iyi sakoshi nzanye si yo kumusumira ugiyana ibica mu nda yiwanje je gusa nega biri none yego ndacaguteza abiri amaboko y'amaguru n'amaso umviriza mutungwa wawe rero ndaheza ndamubarira ati rero ku bintu bimeze jewe aya mahera ndayasubiranye inyuma acambarira ngo nakuntu wo yansigira nkayamuha titu urabizi ko abagore bakiri ikibazo c'amafaranga rero siyo ngorane banzutsa n'amafaranga ibisigaye tubiyaga amafaranga ari hehe aha amahera yo arahera ubucuti bukanahera amafaranga aha basi mbanze nyisigura bandanya kandi wayanzaniye wisigurira ibindi bi akora mu mufuko umpe banzureke basi ndakubarire ntiwavuze uvuge ati jewe ngo ndakono wala urumva jenshitse rero ndamubarira ati umviriza rero kwambariye yuko ndamurindira ndakumva nze ndakurindira nicara mugabinje yawe uragura ventilateur imo akanakaya sawa uje kuntegeka mu gwanje oya tumbereza umusanda kwereke umviriza sukugutegeka mbeko ngira ngo umviriza waheruka nacumise y'ibiti cyane oya reka basi twumvire jewe rero heza ndavuga ntinge nicari ndugumbira mu bitaranyakiriza televiziyo nawe aja kuryama ubwo abagiye kuryama rero ndavuga ati reka ngura agashati nipepe yiri televiziyo urumva nico fite televiziyo ngaha mu gisagara cose ishuha ku buryo wumva nyene egera ngaha mubivuge nyene mutumberanya adahagaze inyuma yawe mbwira hanyuma acaja kuryama nawe we yarajyana umwango wari wuguruye cyangwa wari wugaye wari wuguruye none nusanze wuguruye wamubona aryamye oya ntabwo namubona je namubariye gusa wowe wabona ko umwango wuguruye gusuka n'umone kwa aryamye namubariye ati umviriza namubariye ati wowe ingo basi duteri inkuru siko aramwira ngo ekaye umugabo wanje yonkubita ndavuga ati sawa rero reka niraba ni televiziyo sawa muhejeje kurata ibyo tuvugana banze umpa amahera ngaha amahera yaza isana rero ibyo bya televiziyo tuvyihoze si wahinguriye vandaratere nyamba wabonye atayihari uzogenda uyingure banze umpa amahera yanjye umugore wawe mwakuyame ibyo umugore yarigeze ayibona ibyo umugore ntabyo yigeze abona ngo ngwiki we nta mahera naguhaye wayampereye wowe wabonye bimwe nariko ndamba ibiye vuga je nanse kuyamusigira kare nibaza ko atohava yataha ucamusigira sangapi wanse kare uja naringiye wagiye ryari none sinari ntashye nari ndayamusigira ubugeni tanga amahera ari hehe we nta mahera naguhaye wewe ari hehe musopura abe gutayaronka nta 50 naguhaye wewe oya nta mafaranga yamuhaye je namuhaye amahera oya sopa umurabe none iyo yamazinda yamuheba hasi we ni wiriguragorana wa mugo ibiharage byo mu nzu reka kunkorako sinkeneye ibiharage bwa mbere byaragiye ndihorera watanga gwisi woni yo hariya basa nawe ibisigaye tukana amahera bonetse ne muvugane rumwe babiri amahera umbiriza manze dekiki amahera yawe wari yazanye we nta mahera naguhaye ayo ngendeke mu mabere ayo twari ku ayo samahera nanga mugabo warara yagutereye nanze mbigira oya kitata ayo nanga twabwa 50 akabura
kuzana sinora ubuye mukaga nyamuhimba nabeba hiyo pale hiyo why man acha uvivu nabeba hiyo nenda kuwazi mwanzo jamii kijana kaona kagenda bagaoni nawa wati bangaye bitale bakusikia ubitale na peke wewe tete kwa Petero bitenda ngurira rimwe wewe basi usigira sababu ngoro wawe yuko na mama yakanyihaka abakore kutigene baba ayaraya yikanye aho rero na peke mata yake ndibikiro sakoshi kugira akantu kari mu mufuko w'inyuma reka yuko yafunga kana mbere kimwe y'inzu oya ayo muri yasanga yaani umwerekeze w'umufana ibese byabe umuntu atigira tombora nari ni nikagera kuri hayani visi ayadi none twishite ayadi makaye ayadi kwa kawewe tuche kwa Yakobo na umureri nawe rero utanga kwa mugwanje Imerete kwa Petro mumureri na kurete bitwe y'inzu batagenda ni Kristo Uchunate kalani kufunga na udura kusanimwe ijaka bibaya ego setere umugenzi yara kusiyo mirongo itanu basi sigana bitanu au chichatu magachupa ngiko ingo tuche kwa Petro muheri ndabura rimwe na uri muri Kenya uzotangurana umugore yasanze nafuma tora nayo ni make bitanu hano ufunda cha kubutaha aho kana rero kutima muri visa za kundana n'umugore wewe mwana nagambaye wewe abagore turaziruhusa kumbe ukani abagore tutendwa ndahashe sizosubira gushinga umugabo wawe twese turatora ntabwo